Og ég finn það bara í, hérna, í mínu starfi að það bara mikil vöntun í menntakerfinu á fólki sem hefur atferlis bakgrunn. Og það ekki bara við nemendur sem eru það með sérkjörslu þarfir eða kennara sem eru að vinna með börnum, með hegðunarvanda. Við höfum líka áhrif annars, við getum verið með fyrirbyggjandi aðferðir og við getum verið hérna, leiðandi í starfið þar sem við erum að, til dæmis að innlega bara gagnrýndar aðferðir.